Maraydayaw iti Diyos Ama, manakabalin di sa amin. Dawatin tayo tinananay apanakawat, kas itinadyosan asorsoro, nagapo sa dilangit. Daligiti kabsat, at daligito'y abang panpanagnak, kada tayo, gapo kaligito'y asorsorat, anay surat, iti lokot, iti pagbasaan, iso, iti linaon, iti Biblia. Daligiti kabsat, ngayon na ibagbaga, ngayon tayo, sukibatin, gapo kaligito'y asasao, anay lanad. Amabasa iti Juan 5 iti 39. Da kayo sukimatin nyo dagiti sorsorat agsipod tapagarupon nyo nga da kadakwada iti biyagyo nga agnanayon. Ket dagitoy isuda iti bang paneknek iti may pankanyak. Isu di kita kabsat ti inbaga na po nga Isu Kristo idi gapo kadagitoy asasao. Takailangan kabsat nga digitoy nga naibagbaga isu iti mga iwan kada tayo digitoy awan sa bali no digitoy alinaon iti Biblia. Amabasa karigiti pamaneknek iti 3 iti 24. Idin iti kasta iti linteg mga iwan kada tayo tapno iturong tayo ken Kristo tapno mapalinteg tayo gapo iti pamati. Isu kanu sitalged tayo gapo iti pamati nga mamati tayo ngadda ti Dios. Ti Dios nga rod may sang espiritu ngadda sa dingato. Umay iti power na no dawaten tayo iti nananay apanakaawat kadagitoy asasao. Awan ti imposible iti Dios no tayo ket intayo sukimaten. Igitoy akay papanan na. Igitoy asorsorat. Taniya po nga Isu Kristo nga rod isu iti manang isalakan gapo kadagitoy asasao. Ta nanipod idi iti daan na tulag ng rugi kini bisis di kita asasao ken imay met iti baro nga tulag nga nagpatingga kini Juan. So di kita iti pamaneknek amabasa iti Lucas 24 iti 27. Idin ket idin nang rugi kadagitoy nanipod kini Moises at dagiti so amin amamadto impadawag na kadagiti amin asorsorat amang sarita iti bayopan ken kuana. So di kita kakabsat ipamaneknek ngayon na ibagbaga idi digitoy asorsorat iti daan atulag ket iti mangpanpadaknek iti baro atulag iti Lucas 16 iti 16. Idin iti linteg dagiti mamadto agpatinggada kini Juan. So di kita kabsat iti mangpanpaneknek kadagitoy nga nagpatinggalaan kini Juan. Isu digitoy ngayon tayo ibuksilan sorsorwen karigitoy akay papanan na iti bayat itin tayo panagsuksukimat tayo so digitoy iti talgedan nga gapo iti nagpamati tayo gapo iti namarswa kada tayo. So nga digiti kapsat ipapaabot ko digiti asasao gapo iti Facebook ken gapo iti YouTube. Ngayon kayo makikita buybuya gapo kadagitoy padagi palawag ko ket agyaman nakakabsat digitoy na maawatan nyo kadagitoy akay papanan na ket agyaman iti Dios Ama nakabalin iti sa amin. Amen.